Ie wir, llongyfarchiadau. Ac yn wir, da ni wedi cyrraedd yr ateb I gwestiwn ola yr wythnos gen I. Yn gynharach, mi holis I ynglyn â'r pafiliwn rhyngwladol gan ddeud bod y pafiliwn wedi agor ym 1987 fel canolfan I groesawu ymwelwyr rhyngwladol ac yna gofyn ymwelwyr o sawl gwlad fu yma yn ôl ar olwg 2015. A'r ateb oedd 34 o wledydd, ond newyddion da rwan, Ifan. Eleni, mae yna fwy o ymwelwyr o dramor nag erioed wedi bod yn y canfed sioe, felly mae hynny'n achos arall I. Mae wedi bod yn dipyn o sioe, dweud y gwir. Fe ddi'r Brenin Gwdwyn, o Zulus yma, efo 1 ai 5 o wragedd. Ond mi fuodd Brenin Ceredigion a gweud y gwir, Brenin Cymru mae fyd, cofiwch nawr, ddydd Llun a dydd Mawrth, mor braf, mae rai gweud ar nodyn personol. O'n i'n llenwi sgidiau fe wythnos yma ynghylch y gwartheg, ond oedd e yn hyfryd I weld yma gyda ni yn sylwebu ar y rhai mowr, yn nghystadlaethu'r dosbarth biff, yn osbarthiadau'r gwartheg biff. Ac oedd e'n edrych mor dda. Oedd, yn edrych yn wych yn ei het swellt. Oedd. Mae yna gymaint o ymwelwyr wedi bod, mi gawson ni ddadorchuddio'r cobyn I nodi'r canfed sioe ydy gwaith Robert Rattray ynde, ag Eiros, sydd da ni wedi siarad efo gymaint yr wythnos hon. Gymaint o ymroddiad a'r holl bedola yna'n cynrychioli y byd yna yng Nghymru. A mae fydd yna rwan am beth y fydd, y cobyn yn... A'r gwaith, oedd e wedi rhoi fewn i'r gofeb yna cyn hyn. Mae'n waith misoedd, fel mae'r sioe I gyd a gweud y gwir. Dwi'n siŵr nawr bod nhw'n paratoi ar gyfer sioe blwyddyn nesaf. Heno, y bore fori, ni'n siarad efo Mared yn gynharach. Mae'r gwaith yn ddiddiwedd yma, a mae rhaid I ni longyfarch ystywarded ar holl bobl sy'n glwm ar Mi gawson ni briodas hefyd yn dod i'r llun, pwy all anghofio hynny? Mae wedi bod yn wythnos i'w chofio, gymaint o uchafbwyntiau, a gweud y gwir, 100 a mwy o uchafbwyntiau drwy'r wythnos I fi, a dwi'n siŵr I chi theadre. Ie, ac fe fydd yr uchafbwyntiau heno ar S4C. 8 o'r gloch, fi a Mared. Hwyl fawr. Tara.